Nyob zoo txog rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab uas hnub no koj rov qab tig los nrog kuv saib qaib thiab. Xws li hnub no ces los nag xwb tsis ua dab tsi na yom, ces kuv los thaij kuv tus qaib mos no rau peb saib yom, tus qaib sib ncaws na. Kuv tus qaib no ces yog ib tug qaib uas ntaus zoo heev na cov phooj ywg na, nej sim saib nrog kuv saib saib puas zoo nkauj na yom. Kuv muab tso tsawg ntawm no. Kuv thaij siab los na, kuv thaij siab los rau hauv yom. Tod ces los nag thiab ces kuv thaij ntawm no xwb na yom, kuv thaij ntawm no xwb. Txawm pom tsis tshua zoo los nej cov phooj cov ywg sawv daws nej siab ntev saib na yom. Tus qaib no ces tus qaib sawv kawg na. Tus nyuam qaib no ces nws me xwb na. Kuv tus qaib no ces nws muaj ob kis plaub xwb yom, muaj ob kis plaub thiab tej zaum ntxim li yog cia kom tiav kiag qaib es ib yam li hais uas nws tawv ntawd no yom, nws tawv thiab nws txhav ntawd ib yam li hais Nyab Laj hais uas nws kwv nkag no yom, kwv nkag ko ces tej zaum yuav ntaus rau ob lus rau na. Ob kis rau ko ces tab tom ntaus na yom. Cov qaib loj loj txog peb kis, peb kis ob ko no ces nws kuj ntaus zoo thiab tiam sis tsawg tsawg tus thiaj ntaus zoo xwb na. Ho cov qaib uas ntaus zoo no ces yeej yog cov qaib uas ib zaug no ces ntaus cov ob kis xya mus txog ob kis cuaj rov qab los xwb na yom. Tus qaib no ces zoo no na cov phooj ywg na. Thaij rau peb saib zoo yom. Daim taw ces zoo li no. Daim taw los los av na yom, kuv muab ntes los xwb ces los av li. Nej lam saib na cov phooj ywg na yom. Ua xwm cov qaib ntaus tau zoo no ces txhais taw no, txhais taw no nws yuav tsum zoo ib yam kuv tus no na cov phooj ywg na. Nws yuav tsum txhob ntseg es nws yuav tsum sawv tav tav caws caws li no na yom, caws caws no ces thiaj cov qaib uas nws dhia tau siab na. Kuv tus no me thiab tiam sis ces ntaus cov qaib uas ib zaug no nws muaj ob lus plaub thiab ntaus cov qaib ob lus rau ces tsis nceej nws li na. Tus qaib na yom, ces kuv muab kov kom nws sawv ntseg yom. Tus qaib ces zoo no na, sawv ntseg na. Thaum ntaus no ces nws qaib no ces yeej sawv ntseg xwb na tus qaib na yom. Zoo li no. No na yom, thaij deb. Kuv tus qaib no ces yog ib tug qaib zoo nkauj thiab na yom, npaj ntaus rau lub 9 hlis no. Yog nej cov phooj ywg sawv daws uas cov nyob ze no ces lub 9 hlis no yog tsis ua dab tsi ces nqa qaib tuaj peb ntaus si na yom. Ntaus si rau ntawm lub zos peb nyob rau ntawm Xoo Mam no yom, rau ntawm Xoo Mam sab Nyab Laj no ces nej cov uas nyob ib khu vwm ntawm sab Xoo Mam no yog nej cov phooj ywg uas nej yug tau qaib uas sib ncaws thiab no ces yog lub 9 hlis no na yom. Es leej twg nyob ze thiab xav tso qaib sib ntaus ua si, ntaus qaib ua si haus npias li no ces nej nqa tuaj peb ntaus ua si na yom. Muab thaij rau peb saib na cov phooj ywg na. Ntawm tsis tshua pom zoo thiab yom. Tus qaib ces zoo no na yom. Tus no ces qaib me thiab tiam sis ntaus cov ob lus rau ces ntaus tsis yeej nws li na. Khav kawg thiab no yom, khav kawg thiab tiam sis ho ntshai kuv ib tug loj ko na yom, ces ntawm no ces kuv tsis tso na, kuv nyuam qhuav muab kaw tau ob peb hnub xwb. Ob hnub ib ces kuv pheej muab tso ces nws yeej ib txwm swb tus loj ko na yom, ces nws tsis kam ncaws na yom. Lawm los nag ces kuv muab thaij rau tom no peb saib ib pliag na, tom tshav puam no kom pom tseeb zog na phooj ywg na. Thaij tom no. Los nag ces nws tsis nthuav tis tsis zoo nkauj pes tsawg na yom.